מען מאכט די ברכה יעדן טאג ווען מען שטייט אויף, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם פוקח עיוורים, מען דאנקט דעם הייליגן באשעפער אז אונז קען מיר זען מיט די אויגן, לאמיר זיך מתבונן זיין אויף די ברכה, וויפיל קענען נעבעך נישט זען, וויפיל זעען אדער זעען זייער שוואך, און ווען מען זעט א איד וואס איז בלינד, וואס פאר רחמנות האט מען נעבעך אויף אים, ער קען נעבעך נישט זען. איך דאנק דעם הייליגן באשעפער, דו האסט מיר געעפנט די אויגן און איך זע. אבער איך וויל בלייבן מיט דעם זען, אויף די וועלט און אויף יענע וועלט. דער הייליגער חתם סופר זאגט, די גואל צדק וועט קומען, דאס איז זיכער אז ס'וועט זיין בשובך לציון ברחמים, די שאלה איז נאר אויב ס'וועט זיין ותחזינה עינינו, צו מיר עס קענען זען. דער חידא ברענגט אז די וואס האבן נישט אכטונג געגעבן אויף די אויגן, ווען זיין לא עלינו בלינד, מען בעט דעם אייבערשטן לא לידי נסיון, אדער ולא לידי בזיון, אונז וויל מיר נישט האבן בזיונות, א מענטש דארף זיך אפשטעלן, לוינט זיך מיר די ראיה אסירה? וואס וועט עס מיר ברענגען? די צייט ווען אלע צדיקים מדור דור וועלן דארט זיין אין בית המקדש און טון די עבודה, און אלע זאכן וואס וועט זיין לעתיד לבוא, לוינט זיך מיר דאס? איך זאל עס נישט קענען מיטהאלטן? און וואס א בזיונות זאל איך האבן, מ'וועט מיך פרעגן וואס גייט פאר מיט דיר? רבי סאמערל זכרונו לברכה האט געוואוינט אין ארץ ישראל אין א פלאץ וואס איז נישט געווען אזוי אויסגעהאלטן, ער האט נישט ארויסגעלאזט די קינדער זיך שפילן אויף די גאס, פרעגט אים איינער, פארוואס לאזטו נישט דיינע קינדער זיך ארומשפילן? זאגט ער, איך קען באשטיין זיי זאלן נישט ארויסגיין פון דעם שער, פון דעם טויער, און זאלן זוכה זיין צו די 63 שערים וואס מען זאגט ביי די רבונו של עולם מוצאי שבת, די אלע שערים. זאלט איר וויסן, יעדע התגברות אויף א ראיה אסורה ברעכט הימלען. דער מלאך וואס האט געוואוינט דא אין אמעריקע האט געזאגט מלאכים און שרפים ציטערן פאר איינעם וואס ער געבט אכטונג אויף די אויגן, ער קען פועל'ן אלעס וואס ער דארף. די משנה זאגט די גרעסטע הנאה פון די וועלט, זיך פארשטעלן די גרעסטע הנאה וואס מען האט, איז א דריי הונדערט און צענטל חלק פון די הנאה פון יענע וועלט. לוינט זיך צו האבן די דריי הונדערט און צענטל חלק און פארלירן 309 חלקים? די הנאה פון די עבירה איז א מינוט, די שכר אויף שמירת עיניים איז לעולמי עד לנצח נצחים. חי עולמים טהור עיניים, מען לעבט אייביג, אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, אויב ס'טהור עיניים, מען האט ריינע אויגן. לאמיר זיך מתגבר זיין און מתפלל זיין צום הייליגן באשעפער יעדן טאג, רבונו של עולם, העבר עיני מראות שוא. די גאנצע זאך וואס די יצר הרע מאכט מיט אונז איז א שוא, א דמיון. מען מיינט אז ס'איז הנאה, ס'איז א שאף, די ראיה אסירות ברענגט פארן מענטש עצבות, מרה שחורה, די שמירה אויף דעם ברענגט אונז אמת'דיג שמחה, און אזוי מען פארציילט אז ס'איז געווען א בעל תשובה, מען האט אים געפרעגט פארוואס וויאזוי איז ער געווארן א בעל תשובה, האט ער געזאגט ער האט געזען א ערליכע איד גייט אויף די גאס, ס'איז געווען פול מיט טריעות און ער געבט אכטונג, דאס מיינט אז דער איד האט א גרעסערע הנאה, ער האט א זאך וואס איז מער ווי דעם. איז ער געווארן א בעל תשובה. אז מען וועט האבן גוטע אויגן וועט מען זען אלעס גוטס, מען וועט זען וואס דער באשעפער טוט אונז איז גוט, עס וועט זיין גוט פאר אונז און פאר גאנץ כלל ישראל, און שוין זוכה זיין צו ותחזינה עינינו במהרה בשובך לציון.